Azul fell-awen. Taki aql-aɣ deg At Lqelɛa daymen. Aql wakini d lǧameɛ Lqelɛa, d ay d-yeggran i taddart At Lqelɛa. Mazal-itt tbedd. Ata Lḥamid dakini, ad aɣ-d-yini kra n wawal. Yezmer lḥal ad yili d lǧameɛ, yezmer lḥal ad yili d axxam, d acu imi ibedd akkaki, meḥsub d lbaraka i s-id-yeqqim. Voilà. Donc, ayen amek i s-qqaren, ad nekcem ar daxel-is, mazal ttruḥun-d, mazal ttruḥun-d. Atan yella ciṭuḥ n ccmeɛ dakini. Wallah, ttruḥun-d. Ttruḥun-d, xeddmen ccmeɛ dakini, deɛɛun, enfin, kul yiwen amek i yettwali tilufa. Ata ceɛlen tacemmaɛt dakini, ad ruḥen. Ttzuren, donc, atan ula d ssqef ur t-yesɛi ara. Akken ula d-nniɣ zik. Mais ḥaca wagi d-mazal i taddart-agi ibedd. Yernu yewseɛ, taxxamt neɣ axxam amecṭuḥ. D axxam amecṭuḥ. Amecṭuḥ, oui. Axxam amecṭuḥ. Axxam amecṭuḥ. Eh ben, merci a Lḥamid.